Bueno, buenas noches, muy amables. Nos vamos a levantar el sillón del locutor para... Bueno, primero darles la bienvenida en el rol de un poco coordinador entre un grupo de músicos latinoamericanos de este ciclo que es el Sonamos Latinoamérica. Es un espacio que intenta que las músicas latinoamericanas tengan visibilidad o audiovisibilidad, sería, ¿no? Bueno, algo relacionado con el oído más que nada. Y en ese compromiso estamos empeñados un colectivo ya muy importante de músicos latinoamericanos. El Sonamos Latinoamérica es una red que tiene sedes en muchos países, en México, Colombia, Venezuela, Chile, Uruguay, Perú, Brasil y países europeos, 14 en total, y una cincuentena de ciudades, ¿no? Estamos muy contentos porque con el Sonamos no solamente hemos potenciado esto de los festivales, de los conciertos, sino que también estamos trabajando en un sello discográfico, en la producción de contenido audiovisual, en un libro que acabamos de editar y que va a estar después para la vista de ustedes en el hall del teatro, para que puedan ver los discos y, bueno, el que tenga interés por ahí de relacionarse con el material que estamos ofreciendo. Y siempre viene bien esto de apoyar esta serie de movidas que son autogestionadas, ¿no? Antes de seguir quisiera dar también un reconocimiento a Clara Zaremba, a Patricio Sullivan, que son los que están coordinando un poco la sede de Capital Federal de la red del Sonamos, y para ello pido un aplauso muy fuerte, ¿no? Dice que diga quiénes somos. Bueno, él es Carlito Pasecci, Poli Gomítolo. Parece que vino la tía de Carlito, así que bueno. Somos Grupíes Dúo de Santa Fe. Gracias. Y agradecer, bueno, la presencia de músicos y colegas que están acá, como Rolando y como tantos otros buenos apuntaladores de este tipo de proyectos. Vamos a tocar ahora un tema que se llama El Figueteao.